bayawuyazi andizukuwazi mna amaxesha aziwa ngababhaki, kodwa noba ndingenguye umbhaki ndicinga ukuthi yona intlama le ibekelwa ixesha lokuhlala kwi-oven so that ingophulwa before time and inga-overcookwa okanye ingaphekwa ngaphezu kokuba ibimele uba iphekiwe. Into endingayaziyo yimizuzu yokuyenza ikeyiki. Kodwa ndicinga ukuthi noba ndingazange ndabhaka, ikeyiki ingake ikukhohlise ngoba kwi-first 5 minutes ayithumeli message, ayithethi ngoba isekwisimo sentlama. Kuyakwala emva kwe-30 minutes mhlawumbi iqalise intlama ithethe nabantu ababukela itelevision ikwi-oven. Ithetha kanjani intlama nabantu abahleli sitting room? Ithumela ivumba. Ungathi ke uba ungumntu ongxamayo ukhohliswe livumba elivela ekwi-oven uthi ivuthiwe mayophulwa. Kanti sathumela ivumba elithi izinto ziyayondelelana. Ungakhohliswa livumba ubaleke uye kwi-oven uvule, ngoba ukuvula kwakho uyibulele ikeyiki, ayiseyiyo ikeyiki. Sokukhohliswa livumba layo, lindela kutsho laa ntsimbi xesha. Noba ingakhala laa keyiki phaya ithi bethuna noko ndivuthiwe, singakhala beqonda uThixo you akuse-early for ezizikhala, ngoba ixesha lokuhlala kwakho kule meko laziwa ndim. Noba ungawabopha amadimoni uwakhulule owakhululayo, uThixo uba unetelevision yakwakhe uvela azibukele okanye abize ii-angels athi khanidumise nina. Zithi xa zidumisa kube khona isikhalo esivakalayo esivela emhlabeni sithi Thixo ndenze ntoni mna, ndohluke ngantoni kwabanye, athi khaninyuse volume ze-angels. Uzukhumbule mntana sekhaya iBhayibhile ithi Thixo akavumi isilingwe ngaphezu kwamandla esinawo. uThixo wathatha isiqu sakhe sesibini esinguYesu Kristu, sina 40 days silambile, wathatha uMoya Ngcwele wasiwa endaweni uSathana ahleli kuyo, kodwa Sathana nanku yenza into odume ngayo kuye. And the man was hungry. uSathana kuba utshintsha nje izitayile, otherwise isitayile sakhe siyi-1. Indlela wayewise ngayo Adam wokuqala wamwisa ngokutya. Xa efuna uwisa uYesu emqonda ubulambile, uthi ukuba ungunyana kaThixo guqula la matye abe zizonke, because wayefuna atye. Into emncedayo uYesu kukumazi kakuhle uThixo. Noba ndingahlala phantsi ndizivile mna ndishumayele ngaqela. Kukumazi kakuhle uThixo. Ungayivumeli cawe iphungule ukumazi kakuhle uThixo. Because cawe iyakwazi ukumphungula uThixo. Iyakwazi xa ukumenza rhoqo uThixo.
Iyakwazi cha ukumenza uThixo yikeke ngendlela yobucawa, hayi ngendlela kumele ukoyikwa ngayo nje uThixo. Mazi uThixo especially kwimihla esiphila kuyo, ngoba kule mihla siphila kuyo umuntu uzawuphumela ngenxa yento ayaziyo. uMeshach noShadrach noAbednego noDaniel bahlala kwilizwe lingenaye uThixo. uThixo ekubo bobani. Izilingo ezafikela lamadoda mane zazingekho kwilevel eyi-1. uDaniel wayengekho kuchapter 3 apho kwakubaswe khona umlilo, and wayengenalungelo lokuhleka athi ha nina nichanekile, because neyakhe chapter yayilandela. Awunalungelo lokuhleka umuntu kule nto sikuyo, ngoba neyakho asikunyebeleli mntwana wasekhaya, ayinanto kwenza nakumnyebelela le nto, kodwa neyakho ichapter izawutyhilwa. uMeshach noShadrach noAbednego bona bajongana nomlilo, baphendulana nokumkani Nebukadneza, bathi kuba uThixo wethu nako uzawusihlangula, kanti noba kasihlangulanga siyaqinisekisa kumkani ukuba elethu idolo asihambe silimgoba naphina. Siyalazi idolo apho ligotywa khona, sazi uThixo omnye eligotywa kuye idolo, asiyi edure ethafeni. Wathi kumkani kulungileke iziko maliphindwe kayi-7. Benqena nje umosha ixesha ukuba u7 inamba yethu, uthathe kuthi mani kumkani, uzawuthatha u7 uthathe i-perfect number. Uba uzawuthatha ngo7 waphumula ngosuku le7. Uba uzawuthatha ngo7 uThixo wethu kayi-7 zadilika indonga xa kufika ku7. Ayiyongxaki ku7, yes, ithetha nathi loo namba. Ithe xa uziko lipaswa lifika ku7 wangena uThixo kaMeshach noShadrach noAbednego kuqala, engenela ukutya amandla omlilo ashiye idangatya. Wangena mphathi engangeneli ucima mlilo angawubasanga, akanalungelo uThixo we-order, akanethisanga nemvula wayenoyinethisa, akagqabhuzanga nedama elalinokuqabhuka lizocima lo mlilo. Wawuyeka umlilo wabantu, kodwa wathi kuba ndiyi-consuming fire, makudibane ifire nefire. And ke kuzawucaca ifire enamandla, ifire engenamandla kufuneka igobe idolo layo kwifire enamandla. Ndizawuliyeka loo nidangatya balubone, kodwa wena mlilo undilingene. Wawuthatha uJesu umlilo wawudla, kwashiyeka amadangatya, wabalinda baphoswa. Xa bephoswa bafike khona lo muntu ebefunge wamunca intupha, emzuzwini kwakho into ethi makayojonga. Andisazi isizathu sikaNebukadnezar sokokuba angawuthembi umlilo awuphinda-phinde kasitheke, kodwa ke ndiyayi-understanda into yokokuba amadoda ebebambe uMeshach noShadrach noAbednego awabuyanga.
iyandixaka ke ngoku zibishop zami into yokokuba amadoda ebebambe uMeshaki noShadrach noAbednego angabuyi ebevela kugida ethafeni laseDura. Banothixo wabo ababantu obethelwa ikeyboard nekatara nedrums eDure, bebevela khona babizwe khona, futhi kwakhethwa amadoda azizigantsonzo njengamasoja ukuba makalahle uMeshaki noShadrach babakhahlele phansi. Bethuna uMeshaki noShadrach noAbednego zange baasharishwe, baphakanyiswa, baphoswa, bakhahlelwa phansi. But xa befika bafika umalusi athi uDavide, the Lord is my shepherd. Bafika umalusi wabo elindini. Xa befika ecalu kwakhe bakhululeka. Izinto ebebebotshelelwe ngazo zazikhululekela. Basuka bahamba apha emlilweni, abanasizathu sawufuna ndawo yawuphuma ngoba akukho mlilo apha. Into ekhoyo abafikele kuyo apha lidangatya lodwa. Miyeke uSathana base nxa efuna ukubasa, but akazukwenza ukuba kwakhe kwasinda uMeshaki noShadrach noAbednego bekhahlelwe. Awunasizathu sawungasindi mntana sekhaya. Yabona mntana sekhaya, mnye umuntu onokwenza ungakwazi uphakama xa ukhahlelwe ayingoSathana, ngumzalwane. That's the only person. Mhlawumbe ungandibuza uba bishop uzama uthini. uSamson ubetha amaFilisti wabhulela amasaka. Ukhawabethe ngomhlathe edonki eyafa kudala. Abula i-1000 yamadoda ngomhlathe wedonki. Ngenye imini amaFilisti atawuqaphela uba asikwazi ude simfumane uSamson. Masimyele kumadoda amakhulu akwa-Israyeli. Siyowacela sithi madoda sikwazi ukumfumana, sicela simbanjelwe nini. Avumelana amadoda kwa-Israyeli nee-enemies zikaJehova ukuthi sizawuniphathela uSamson. Ithi iBhayibhile benze appointment noSamson, but Samson man uyafunwa. Uyabuza uSamson ufunwa ngubani? Uthi ufunwa ngamaFilisti kuthiwa masekuzise. Uthi uSamson nani nizawundisa? Bathi bafundile kufuneka sekusile. Wathi uSamson, okay, please ndifungeleni nina qha ukuba andizubulawa nini. Andali ukuba ndibambe nindise, ngoba wayesazi into efika isebenze ngathethanga nxa edibana nawo. Wathi ndifungeleni ukuba nina anizungibulala. Bathi angeke sikubulale, kwasayinwa kwathiwa no angeke sikubulale. Bamthatha bambophelela bamsa. Uthe xa efika phakathi kwabo yavuka laa nto iqhela uvuka. Zaqhawuka intambo ootata bakwa-Israyeli bebukele afa amadoda ebebenze izivumelwano nabo ngoSamson phambi kwabo. Samson uthi ingabi nini abazambulala. Uthi omnye umuntu othethayo, amantshontsho la akhuliswayo ezinkukhu zimhlophe xa efakwe kweza crate elayishwe etrakini, kwenzeke mhlambi apha ekugungqeni kwetraki kubekho mhlambi into enolikrwela elinye intshontsho. Uba lithe lanenxeba elantshontsho, alibulawa linxeba lecrate. Amanye amantshontsho akowalo akubonela gazi
abalekela kwela nxeba, anqole ela nxeba lide livuleke, abona amathumbu awatsale. Ufumanisa uba eli ntshontsho lilahlekelwa bubomi, hayi ngenxa yenxeba kodwa ngenxa yabantakwabo. Mnye umntu onokwenza ungakwazi uphakama nxa uwile, umzalwane. Vuma mntana sekhaya ukuwalinda amaxesha okuthi go through izinto othi go through zona. Xa ndisiya enzulwini ndizawuya kwi-conclusion. Xa usithi go through izinto othi go through zona, unexesha lofowunela abantu. uThixo enze into yoba mababe busy ngohlobo lokokuba uthi xa ubafowunela utshone kwi-voicemail kuthiwe the number you have dialed is not available. Please try again later. Because uThixo ufuna abanye abantu bangangeneleli ngokuba le nto iphakathi kwakho naye. Bantwana basekhaya, ixesha lokukhahlelwa. Ze nikhumbule ke abantwana basekhaya into yokokuba kule ndlela sikuyo zikhona izinto esizithetha kuba zazenzeke koPawulos, kodwa zikhona ekunyanzeleka sizithethe zehle kuthi. Nyaka othile ngo-2005 kodwa kuyanyanzeleka nezethu sinixelele into yoba siyakhahlelwa, kodwa noba sikhahlelwe siyaphakama. Ndahamba ndabheka ejele, nkosikazi wabhuduzela namadoda ecawe noonyana bam, kwafunwa igqwetha, lafunyanwa igqwetha, kwathethwa nalo mama uphethe le case, wangenwa ngamadimoni epride. Ayabi namsebenzi loo nto, wabaxokisa wathi uzandikhupha kandikhupha. Listen to me. Kukho izinto uThixo angenakuzithetha nawe usitya pudding. Kukho izinto ezingazalelwayo endaweni right. iMiracle Center Ministries yazalelwa ejele. He spoke to me and he told me ukuthi ungakulinga utry uba ne-anger, forgive and start the work and preach my name and preach faith to my people. Ayiqalwa iministry phezu kwe-anger. Ayiqalwa dilishana ne-anger zakho before uqala iministry, ngoba ayizulenza ixesha yayo yingqumbo. Hlalani phansi bantwana basekhaya nigqibezele imali la. Hlala ejele. Ndabanjwa kunye no-assistant treasurer wam kuba isityholo sithi sibulele utreasure ngenxa yemali. In fact, ukuba ngumgcotywa kuko oku-attracta izinto. Noba uve ntoni ngomntu ogcotyiweyo, cela uyibeka nje general nje ngolo hlobo. Noba uve kuthiwa wenze ntoni, ungawufuli umlomo wakho, bambelele emlonyeni uthi. Okanye uba kukho istil water esikhoyo ukhawuleze uthathe ibhotile esitolo ugalele emlonyeni, ungawaginyi uthi. Ngoba wenze nantoni kungaphumi mazwi,
because ukhetha kwakho amazwi aphumayo awa emhlabeni azawubuya back. Ngoba apha sikhahlelwa phansi. Kodwa by God's grace asitshatyalaliswa. Ndaya ejele ngolesibini ndayovela eWynberg. Amarhamento wamathathu office khawulezileyo akaya esibhedlela asebenza kwi-ambulance eza azi-paramedics eza nge-ambulance ecourt azokuphulaphula ityala lomfundisi walo. Ndizawucaphuka kakhulu ngaphezu koba bendivalelwa xa umantyi ezawuthi kum, wena ungubonisile papa ubanjwe ngenxa yoba kuthiwa ubulele usibanibani. There is no evidence. You may step down. Then ndaqala ndonakala. But wanqanda uThixo. Siyakhahlelwa. Kodwa ndizaba ne-conference yePasika ngivele eTrungweni. Ndi-invite uDr. Khathide. Ndi-invite uDr. Khathide nenye friend yami yakho. Bathi sizela lento yokuba sisize conference yombanjwa. Akasebenza uThixo kulo Pasika wenza izinto ezimangalisayo. Kuyahambeka. Bantwana basekhaya. Noba ndizithetha ngezinye into bendizazithetha mandithethe ke ezi zingondoqo. Ukuba uhamba noThixo kweministry, fight ulwe nenzondo. Yilwa nenzondo. And try to humble yourself. Bengathi awenziwa nganto ngokuyenziweyo. And be quick to forgive. Be quick to forgive. Then uThixo uzakuphakamisa. Abantu abaninzi bayakuthandazela ukuphakanyiswa. Ukuphakanyiswa akuthandazelwa. Ukuphakanyiswa kuyagqithelwa. Kufuneka uvume bakuphakamise bakukhahlele. Kodwa wazi ntonye into yokuba ndakhiwe ngohlobo lokungahlali eflorini endikhahlelwe kuyo. Ondivayo makathi amen. Mandenza umzekelo othile ndiyeke ndithathe iverses bembalwa ndihlale phansi. Ndicela ukwenza umzekelo ngemoto yakwaMercedes-Benz esinoyibiza ngoba yi-GLE noba yi-GL kwezi zinkulu. Cela ukwenza umzekelo ngayo ukuba ndizithandele iMercedes andiyimakhethi bantwana basekhaya. Abazi abantu abatsha. iMercedes uzawuthenga i-GL okanye i-GLE. I-salesman iza kukuxelela izinto ezenziwayo yile moto. Ikuxelela ngemoto eclean. Ikuxelela ngemoto engenadaka. Ikuxelela ngemoto enuka iperfume. Akuxelela uba le moto iyakwazi unyuka emathambekeni. Upresa amaqhosha athile le moto inyuka. Uthetha ngale moto phambi kwakho. Ingekawenyuki lamaqhina athetha ngawo. Utsho ngencwadini nomfana. Uthi le moto le xa imeko zisithi uhambe edakeni upresa amaqhosha athile ususa inyawo lakho ku-accelerator ivili nevili apha lizawuzirhombela lihambe akubalisela lo mfo. Kodwa uzuqaphela into yoba ukuxelela ngemoto engekayihambi le ndlela. Yintoni ebangela uba lo mntu athethe ezi zinto ngemoto eclean engenadaka engakhange inyathele ematyeni? Kukho imoto eyayakhiwe kuqala kunale moto. Yathestwa kwezi zinto zibhalwe apha. Yazipasa. Yiyo loo nto kuthiwa ke le ilapha eshowroom iyalenza ixesha kuba yakhiwe ngematerial efana naleya. Yahamba yaba mdaka ukuze le ibe clean.
akukho nto iza kugcina ungaphakami nxa zikubetha izinto, ngoba ikhona ingangalala eyahamba phambi kwam nawe enezi features zibhalwe apha. Yathi xa igqiba yathi it is accomplished. Satan uyazibhanqa nxa esilwa nathi because ulwa nabantu abarongo. Xa safunda incwadi yezenzo, ndihlale phantsi ibishop yam, incwadi yezenzo